Coba viral versus Fuji bang, siapa paling viral? Oke, ada Fuji yang viral gara-gara videonya bersama Gala Sky, lalu Farel yang viral gara-gara bernyanyi di depan Pak Presiden Jokowi. Kita lihat siapa yang akan panjat sosial berhasil menyentuh garis finish. Dalam pusat sudah menyala dan ini dia. Oh, terlihat Fuji memilih batu yang mudah diraih pemirsa. Farel Prayoga tertinggal di belakang cukup jauh. Fuji pintar sekali memilih batu untuk dilompati pemirsa. Lah pelan-pelan tapi pasti Fuji sudah di depan. Farel Prayoga masih di belakang. Oh, cepat sekali Farel Prayoga. Sedikit demi sedikit dia berhasil panjat sosial dengan video-videonya yang viral pemirsa. Dan benar sekali Farel Prayoga terlalu GG dalam panjat sosial sehingga dia bisa melakukan Fuji dengan mudah. Kamu yang terpilih menjadi yang terviral.